Barenlitbangda Banjarmasin menggelar rapat koordinasi terkait perencanaan bidang infrastruktur wan kewilayahan kota di Aula Barenlitbangda Blok C lantai 3 Balai Kota Banjarmasin. Masih didapatinya permasalahan sanitasi di Banjarmasin. Bahkan permasalahan sanitasi ini menyebar di lima kecamatan di Banjarmasin. Barenlitbangda Banjarmasin menggelar rapat koordinasi terkait perencanaan bidang infrastruktur wan kewilayahan kota di Aula Barenlitbangda, Blok C, lantai 3, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu 9 Juni 2021. Kegiatan nang dihadiri Direktur PD PAL Banjarmasin Rahmatullah, PLT Kepala BPBD Banjarmasin Edi Wibowo, wan Kabid Kesehatan Masyarakat Kuswanto, wan Asisten Kota Urban Planner Dini Daniati ini bertujuan untuk menyamakan persepsi wan masukan partisipan dalam membangun infrastruktur di bidang sanitasi. Kabid Perencanaan Infrastruktur wan Kewilayahan Banjarmasin, Eka Rahayu Normasari, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, masih didapatinya permasalahan sanitasi di Banjarmasin, bahkan permasalahan sanitasi ini menyebar di lima kecamatan di Banjarmasin. Untuk menangani permasalahan infrastruktur sanitasi ini, maka pihaknya, ujar Eka Rahayu Normasari, mendapatkan bantuan anggaran dari APBD. Sehingga rakor ini diharapkan dapat merencanakan pembangunan infrastruktur tersebut agar lingkungan nang sehat bisa terwujud. Karena sanitasi merupakan pelayanan dasar, maka pembangunannya nanti akan difokuskan di daerah-daerah nang memiliki permasalahan sanitasi atau sanitasinya dinilai masih buruk. Rapat hari ini memang adalah rapat rutin untuk kegiatan sanitasi di Kota Banjarmasin. Jadi memang harapannya di Kota Banjarmasin ini bisa dapat lebih baik lagi dalam menangani masalah sanitasi, karena sanitasi ini merupakan pelayanan dasar yang diberikan pemerintah kepada masyarakat. Sementara harapan dari BPJMN sendiri memang kita sanitasi ini akan nol sanitasi, artinya untuk permasalahan sanitasi ini seharusnya tidak bermasalah di semua kabupaten kota. Namun walau bagaimanapun, mengingat masalah sanitasi ini adalah di semua kabupaten kota di seluruh Indonesia adalah masalah yang sangat berat, itu harus kita tanggulangi secara bertahap. Jadi memang ada beberapa kegiatan atau program-program yang saling terintegrasi yang kita satukan di sini untuk bisa menangani masalah sanitasi ini secara bertahap di Kota Banjarmasin.